Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Amma ba'du. Hadirin hadirin yang lebih khusus dengan takbir musola Hasanuddin yang tersebar di selain itu dengan panjenengan sami jamaah Hasanuddin Maluku yang tansah kemuliaan Allah Subhanahu wa taala. Saat ini pun Allah militi ngaos mungkin sama-sama kita akan sangat disyukur kepada Allah Subhanahu wa taala di menolong saya itu pulau dengan sama lebih baik dari mata di sini paling penting tentang hidayah kesehatan sama dengan itu sehingga dalam menikah bahwa pada sami dan saat itu enteng akan kagem nekani pengajian malam Rebu pimpinan tinggi sinopso situasi pun kados mekaten. Selanjutnya pun selawat kita saken paken dumateng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Mungkin kita supaya dan syafaat ini menjamin dari kiamat. Amin. Tengriki nopo saderengipun bahas nopo ingkang perlu dibahas saderengipun kawula ngapunten niki tasik kula tasik sepindah niki tasik pertama niki dadosipun tasik itu namanya adaptasi. Dan niki untuk materi malam ini niki kados sing nate disampaikan Pak Rahman najanto bulan ini sing penting istiqomah. Nah, di istiqomah itu insya Allah sakit dari ini Gusti Allah niku welas dumateng kula dan panjenengan sami. Nah, insya Allah mangke niki ingkang badhe kawula singgung seperti itu babakan toharoh. Tapi khusus tentang toharoh babakan sesuci itu mestinya ya panjenengan sami sampun paham dan mriki dikhususnya tentang asrarut toharoh, siri-siri kenapa kita dianjurkan malah diwajibkan untuk selalu bersuci. Lah niki kula sengaja beto fotokopian dan mungkin betul kitabnya kekambil dan kersane gampil ini kitabnya mereka hubungan kali tim media saking Masjid Baitur Salam. Kitabnya sing dibahas niki mungkin dicuplik segede-segede itu yang utama saking kitab Mau'izatul Mukminin. Nah, saat ini pun membahas tentang siri-siri ini pun toharoh berkaitan dengan sesuci, dengan kebersihan diri. Kita sering mendengar tentang kata nadhafah, juga tentang toharoh itu sendiri. Mal farqu bainan nadhafah wa toharoh. Sebenarnya apa perbedaan mendasar tentang kata nadhafah dan juga kata toharoh itu? Kata nadhafah itu adalah secara bahasa itu artinya adalah kebersihan. Pokoknya lah sewaliane nadhafah yo al-abdal kotor. Nah, secara jadi nadhafah itu sendiri bahasanya masih terbilang umum. Nah, sementara untuk at-thaharah itu sendiri itu bahasanya lebih khusus, yaitu kesucian. Nah, ngantos sakniki tasih kata
dari lingkungan kita, khususnya ya dari umumnya adalah dari seluruh umat Islam itu ketika membicarakan tentang toharoh itu mereka menganggap bahwa toharoh itu adalah sesuatu yang hanya berkaitan dengan jisim, berkaitan dengan jawareh, yaitu anggota lahir. Padahal ketika kita meneliti salah satu dari hadis Nabi yang berbunyi Bunya ad-dinu 'alal nadzafah, dan hadis yang lain mengatakan at-tahuru nisful iman. Bunya dan jenengaken apa ad-dinu agama agama Islam ini 'alal nadzafah ing atase kebersihan, dan di hadis yang lain at-tahuru lan suci iku nisful imani, sebagian daripada iman. Nah, ketika kita meneliti tentang perbedaan-perbedaan antara nadzafah dan juga toharah itu sendiri, apa rahasianya ketika menghubungkan ad-din agama itu? Kanjeng Nabi memakai redaksinya pakai nadzafah, tapi ketika berhubungan dengan iman itu pakainya toharah. Nah, ini sing selalu jadi pertanyaan. Kan tidak mungkin ketika kita contohnya toharon itu contohnya kita berwudu. Sekilas ketika kita berwudu itu koyok-koyok cuman terkait dengan anggota lahir, basuh wajah, terus basuh kedua tangan sampai sikut, terus basuh kepala, terus sebagian kepala itu, terus basuh kaki. Loh, tapi apa rahasia dibalik sesuci itu sendiri? Nah, disinilah dari kitab Mau'izatul Mu'minin ini menerangkan sedikit tentang sirine kenapa kok sedemikiannya, kok semunune dadak mekur basuh wajah, usap tangan, usap kepala, kok sampai dikatakan oleh Nabi iki sebagiannya komuni keimanan. Lek merujuk pada kitab Mau'izatul Mu'minin, keterangannya adalah tingkatan-tingkatan dari toharoh itu jumlahnya ada 4. Yang terpenting itu adalah tujuan dari kita bersuci adalah untuk mensucikan hati kita. Cuman untuk mensucikan hati itu bukanlah perkara yang mudah. Nah, diawali semuanya itu adalah dengan cara kita membersihkan anggota yang lain dulu. Anggota yang lain dulu, contohnya kayak mengusap wajah, terus tangan, terus lepas junub ngono kae nggih, napa mandi junub ngoten niku. Biasanya pirang menit? Wah, nggih, masalah tasik pertama niki tegese napa? Tasik dereng napa? Dereng terbiasa. Saniki napa mensikapi tentang kondisi saat ini sing napa virus-virus napa niku nggih lumayan napa nggih lumayan bingungne, nggih lumayan megelne, nek omong megelne lumayan megelne sampai semua hal kacau kabeh. Nah, kita bisa menghubungkan bahwa kita sebagai orang yang beriman, orang yang mempercayai tentang kebenaran Nabi Muhammad sebagai utusan Allah, dan juga percaya bahwa Allah itu adalah zat yang berkuasa atas segalanya. Jadi ajaran Islam itu sendiri sudah mengatakan bahwa agama Islam itu di iso ngantek tenanan ini mergo awake dhewe kursian. Nah, lek awake dhewe memang dari awalnya sudah menerapkan apa yang dikatakan Nabi dunia agama alam bahwa agama ini bisa tegak, bisa berdiri tegak,
iso ngantek sakmene iki didasarkan pada kebersihan. Harusnya umat Islam itu gak perlu khawatir. Gak perlu khawatir gitu. Kenapa kita panik entek-entekan kayak gini iki melok panik rono rene sing gawe insan gawe napa niku. Karena jujur mawon, jika kita melihat diri kita sendiri atau melihat lingkungan kita, mayoritas tiang Islam niku dadi wong Islam itu rada dolanan, ora patek tenanan. Dalam arti gak patek tenanan nopo? Kita mengatakan seneng karo Kanjeng Nabi, demen karo Kanjeng Nabi. Tapi ketika Nabi mengatakan buniyatinu alal marwah atau hurunis iman, ayo dhewe gak patek gape tentang kebersihan, tentang kesucian. Lah, sing sering disinggung niku nggih, babagan thaharah niku nggih gampang dipelajari, cuman nanti prakteknya angelnya dalam hal apa? Mergo wong rata-rata ngremeh nih. Allah yo mek ngene tok. Kena najis saiki ya. Allah regen saiki ya kan. Beda karo babagan waris. Waris ini dipelajari angel jadinya. Sing awul, kena sing menapa? Iki bagian seprapat ngene iki kena ngene mulep. Tapi ketika tok nih barang tenan dihitung iki bagian sakmene penak. Thaharah ku paling aneh. Dipelajari gampang. Wala sesuci kudu iki dibasuh sakmene kena didilat asu atau kena celeng iki dibasuh ping 7 salah sijine kan. Teorinya mudah, tapi ketika dipraktekkan angel-angele mergo ayo dhewe wis setengah ngremehke. Nah, tapi nggih terus pundi wong lingkungane kadang-kadang kirang mendukung apa memang pengetahuannya tentang kesucian itu masih sangat sedikit. Mungkin mawon napa dengan adanya kasus seperti ini ayo dhewe luwih ngati-ngati dan semakin meyakini bahwa apa yang kita anut, apa yang kita imani menika agama Islam kang ditotokan Kanjeng Nabi Muhammad itu bener-bener bener. Piye bahasane piye? Bener-bener bener. Nah, kan nggih. Terus balik tentang napa bahwa siri-sirine thaharah niku tidak hanya terkait dengan anggota yang lahir. Tapi yang lebih prinsip, kenapa kita sangat ditekankan untuk selalu berthaharah sampai Nabi mengatakan, para ulama juga mengatakan wong Islam itu kudu maksimal anggone daimul wudu. Nah, sakniki diteliti mawon boten usaha nggih, boten usaha teliti sandinggih, boten usaha teliti wong liya, didelok awake dhewe mawon. Sakniki lho, budal pengajian ngeten niki mugi-mugi mawon seduwanten gadah wudu. Dalam arti mboten enten sing hadas cilik. Nah, digeraya dhewe aku mau wudu wis batal poro ya. Nah, padahal ilmu niku nur cahaya dan cahaya itu hanya bisa masuk pada sesuatu yang juga bersih. Dan niku tapi mboten usah neliti kancane, mboten usah neliti sandinge dan mari dadi ruwet. Yang penting diteliti awake dhewe. Terkait karo sing kula aturaken wau bahwa hubungan antara kita membasuh anggota lahir karo anggota batin niku keterkaitannya dos pundi. Teng kitab mriki diterangkan bahwa at-thaharatu laha arba'u maratibin. Bersuci itu mempunyai 4 tingkatan. Al-martabatul ula, al-martabatul tali pangkat al-ula kan pertama itu tathhirul zahir, bersihkan anggota lahir, alil ahdati saking boro-boro hadas. Wa adil akhbats lan saking boro-boro najis wal qudlati lan boro-boro perkara. Jadi pangkat yang paling endek-endekane babagan thaharah itu penting suci anggota zahire, suci dari hadas, suci dari najis dan suci dari kotoran-kotoran. Iku sing derajat paling ringan. Nah niki untuk awake dhewe penting, untuk tahap awal penting suci kok hadas cilik, hadas gede, suci kok najis,
suci kemudian regetan-regetan. Terus meningkat lagi al-martabatu tsaniyah. Al-martabatu utawi martabat utawi tingkatan tsaniyah kang kapindho iku tadhiru jawarih. Nucahaken pira-pira anggota lahir adu jaro ing saking pira-pira dosa wal atsami lan tegese pira-pira dosa. Jadi setelah kita mensucikan anggota yang lahir dari hadas cilik maupun hadas gede, dari beberapa najis dan juga kotoran-kotoran, yang tingkatan selanjutnya adalah mensucikan anggota-anggota ini, anggota lahir ini disucikan dari perbuatan-perbuatan dosa. Terus yo gampangannya perbuatan-perbuatan sing maksiat niku otomatis nggih wong niku lek njaga kudune, njaga kesuciane niku otomatis ora patek nyrindes. Lah nek bocah nom-noman nggih tetep mumpung nek sing nom iki senengane nggo wayah norno kan muga dhek gak njaga kudune. Lah iki los-losan mawon. Bener apa ora? Lah nggih. Kalau ya jale memang seken tenanan jaga wudune iki semua ora patek grayan ngono kae. Tanane graya iki mergo wis ora patek kopen mangko babagan wudune, babagan sesucine. Padahal tapi lek ditakoni ya banter muni aku seneng karo Kanjeng Nabi. Padahal senang, cinta itu tidak hanya dalam ucapan, tapi dalam perbuatan harus kita wujudkan. Tapi disangkal, kalau nanti disangkal, tapi aku kan duduk Nabi. Kalau nanti kena dintai ngoten niku. Lah, sakniki kita memang bukan nabi, kita memang bukan rasul. Tapi kembali pada kaidah ma la yudraku kulluhu la yudraku kulluhu. Ma utawi perkara la yudraku kang ora bisa ditemu. Apa kulluhu sekabehane ma iku lain teroku aja ditinggal apa kuduhu sebagai nama. Kita memang bukan nabi, kita memang bukan rasul, dan kita tidak akan mungkin bisa levelnya sama dengan Kanjeng Nabi, tidak akan mungkin. Siapapun tidak akan mungkin menyamai level podo, nggak mungkin boleh mengumpuli, karena Nabi itu maksum, terjaga dari dosa dan kesalahan. Tetapi senajan toh Amidin tidak bisa selevel dengan Kanjeng Nabi, yuk seorang kita berusaha maksimal untuk selalu berusaha agar tingkatan kita selalu naik. Itulah yang diharapkan oleh Kanjeng Nabi sendiri. Kanjeng Nabi tidak pernah berharap umatnya untuk sama dengan beliau, karena memang tidak akan mungkin. Kembali pada kaidah fikihnya malai terokulu. Jadi sing sering ngentai lek ditulis sering ngentai apa duduk Nabi. Nah niku kena kaidah niku. Kita tidak akan mungkin bisa menyamai, tapi yo jauh ditinggal kabeh nggih. Wis gak iso padha terus wis gak iso mungkin gak mudah Kanjeng Nabi sekawan ngene ae lha iku jenenge wis wong putus asa. Padahal Qur'ane perintahe aja putus asa. Jadi rahmate Gusti Allah. Terus tadi martabat yang kedua atau tingkatan yang kedua. Terus martabat yang ketiga, al-martabat itu tadi martabat as-salifatu kang kaping 3 iku tadhirul qalbi, nujahaken ati anil akhlaqi, andal saking pira-pira akhlak al-mamnu kang den foto ar-radzaili, pira-pira perkara kang asal al-mampu nanti amamputan ya tegese sing asal iku wae. Terus sak bahasa yang pertama niku nyucakne anggota lain saking hadas cilik hadas gede sak panunggale wau. Terus derajat kedua kita akan setelah kita memperoleh bisa menjaga diri kita anggota lahir niki dari hadas, dari najis, dari kotoran-kotoran, kita dijanjikan bahwa kita akan bisa menjaga anggota lahir kita iki dari perkara-perkara sing haram. Lain jogo tenanan, jogone tenanan manut karo Kanjeng Nabi. Al-haraim itu perkara-perkara sing mengandung dosa, perkara sing haram-haram niku. Dadi ora mangan, ora syukur mangan sing barang dipangan. Sak peduwe doyan. Akhirnya wis ngoten niku. Nah, sing ketiga
setelah kita menjaga anggota lahir dari hadas, menjaga anggota lahir dari perkara-perkara yang mengandung dosa, kita akan naik pada level yang ketiga, yaitu kebersihan hati. Hati kita akan terjaga dari akhlak-akhlak sing elek, akhlak-akhlak sing ino. Merjane ngene, kan sering awake dhewe niku krungu niki sithik-sithik menyinggung tentang bahasa-bahasa sekitar sing sering awake dikrungu tapi disalahpahami. Sering dari acara-acara kita maupun acara kita, muga-muga dadi anak sing soleh. Napa ta artine soleh? Sing kata-kata niku memaknai soleh niku bagus, padahal bagus itu bahasa Arab khair. Solahan niku maknane patut, layak. Solahan yasluhu sulhan, wa maslahan fa salihun wa kana masluhun. Niku maknane layak, patut. Berarti muga-muga dadi anak sing soleh niku dadi anak sing layak, memang dadi menungso tenanan. Lek memang dadi menungso sing tenanan niku jelas mangane ya ora kaya kewan, gaya hidupe ya ora kaya kewan. Itulah harapannya. Jadi makna soleh yang dimaknai dengan makna bagus itu jenenge cara teng pondok niku maknane makna murad. Wong lek wis iso nggoni sifat kamanusiane berarti dia baik. Indallah wa indan nas. Nah niku sing sering disalahpahami niku. Terus niki sing peringatan yang ketiga niku kita akan selalu melakukan akhlak-akhlak yang terbaik sing menurut tuntunan Gusti Allah, tuntunan Kanjeng Nabi. Terus derajat yang keempat yang tertinggi setelah ketiga hal tadi, yaitu tadhir siri amma siwallahi ta'ala wa huwa taharatul anbiya salawatullah alaihim wasiddiqin, yaitu tadhir sirri sucine ati amma saking perkara siwa kang siwallahi kang salene Allah ta'ala kalim wa rasulullah Allah wa huwa utawi tadhir sirri amma siwallahi ta'ala iku taharatul anbiya sesucine pira-pira nabi salawatullah alaihim wasiddiqin. Lah niki enten lafat wasiddiqin dan pira-pira wong kang sing banget temene. Jadi selain dari nabi, selain dari rasul itu juga masih punya peluang. Berarti kula panjenengan lek memang teman-teman nih iki memang masih ada peluang untuk mendekati level dari para nabi. Lek menyamai boten saged sih. Lek menyamai boten saged mendekati level dari para nabi. Itu harapannya ngoten niku. Tegese lek ngomongin tentang tadhir sir amasi wallah niki dadese kita kudu yakin bahwa semua hal keruwetan-keruwetan niki sing terjadi niki kula nyawa niku nggih namanya wong tiyang biasa, mboten pejabat, mboten jenenge ulama nggih mboten, tapi kita turut merasakan ruwete kondisi saat ini. Nah, sing penting niku lek awake memang iman dengan Gusti Allah tenanan, iman dengan Kanjeng Nabi tenanan, monggo sareng-sareng kita berusaha untuk memperbaiki diri kita masing-masing dengan lek kung iso nglakoni kabeh yo sing saisone dilakoni yaiku bunyatin walan apa kita menjaga kebersihan atau hurun disebut iman, bahwa kesucian adalah sebagian daripada iman. Jaga kesucian awake dhewe, jaga kebersihan awake dhewe lan iki. Tapi nggih niku semua harus diyakini bahwa ini adalah mergo anut perintah. Masalahnya ngeten bahayane niku lek awake dhewe ngresiki awak terus wis ngosik sembarang nyata sih kok panggah dikei loro. Iki sing bahayane ketika mengkaitkan aku jarine lek manut Nabi gelem jaga wudune, gelem ngene-ngene gak bakal kena loro. Tapi nyapa kok kena loro. Nah, niku lek mboten dipahami niku saged melemahkan tentang etika kita sendiri. Sing dibahayani ngoten niku. Padahal iktimat niku bahasa Indonesia napa? Lah iktimat niku maknane ketanggungan, cecekelan, pegangan, apa bahasa Indonesia ketanggungan napa nggih? Pedoman, masa pedoman. Jadi iktimat kita niku jangan pada amalnya,
tapi pada perintahnya, bahwa ini diperintah karo Gusti Allah, diperintah karo Kanjeng Nabi kon sesuci, kon bebersih. Lek dhewe mengkaitkan dengan kebersihan, dengan kesehatan niku engko lek kadung wis rosi kok panggah loro, jadi wah berarti Nabi salah. Dan itu gak benernya di situ. Mergane uang di luar Islam itu juga mereka juga biaya sanitizer, biaya nopo resik ben gak kena penyakit. Tapi kita punya keunggulan bahwa semuanya kita iktimatkan, kita sandarkan, kita nyagerne niku lho. Iktimat itu nyagerne, kita sandarkan semuanya pada Allah Subhanahu wa taala. Niku keunggulane. Dadose ampun ngantos kita mengkaitkan usaha kita ini dengan keberhasilan. Nek wis usaha resik-resik gak bakal kena penyakit. Nggih mboten mesti. Tapi sing pikirane elek niku mesti ya lek rasa resik-resik ae nyatane bandar loro. Lah niku nggih bahaya niku bulat niku mboten. Kita nuruti perintah niku kita melakukan ngresiki awak sesuci ngoten niku minangka anut perintah. Soal sehat taloro kita tidak bisa menentukan. Jadi kudu enak batasan nggih. Aide kudu paham endi perintah, endi jatah. Kita diperintahkan oleh Kanjeng Nabi untuk bersuci, untuk menjaga kebersihan. Perintah yang ngoten. Lek soal sehat, soal loro, soal nopo-nopo niku jatah wong dhewe-dhewe. Dadi sing dadekne pikiran konslet niku perintah karo jatah ditempukne, padahal jalurnya beda. Semuanya dari Allah, tapi lek perintah niku konggone Gusti Allah sing tandang menungso, lek jatah konggone Gusti Allah sing tandang Gusti Allah dhewe. Niku sing kudu dipahami. Dadose ben awake dhewe ngresiki tangan, terus ngresiki wajah, ngresiki sikil nalika pas napa nika mlebu omah apa-apa niku niate iki anut perintah Kanjeng Nabi ben semua aktivitas awake dhewe enek gejala model ngaten iki tetap bernilai ganjaran, tetap bernilai ibadah. Niku sing utama. Lah orang-orang di luar Islam mereka tidak punya itu. Dan kita jauh lebih unggul karena semua hal kita sandarkan kepada Zat yang Maha segala-galanya. Saking kawula kula cekake semanten napa nek wonten sing bulet-bulet napa sing dereng dipahami kawula nyuwun ngapunten sak kata-katahipun. Lah mugi-mugi mawon napa ingkang kawula aturaken iki dipun barengi kalian hidayahipun Allah, dibarengi kalian pitulungan Allah, sehingga dadosaken kula lan panjenengan sami untuk hari-hari ke depan jauh lebih baik indallah wa indannas. Mengatakan akhir kalam bila taufiq hidayah wa akhiran. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah ya rabbal alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa sallim ala sayyidina Muhammad wa barik ala insaniyan wa ashraf sallallahu jismaniyan wa ala asrarul qur'an wa rizqan Muhammad sifanya sallallahu alaihi wasallam wa jalla saniyan wa ala mereka jadi imam kita Allahumma inna nas'aluka bijahi nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam Allahumma shalli wa sallim wa rabbana zalamna anfusana wa lam taghfir lana Allahumma ighfir lana wa lil muslimin ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.